Goodbye PH na triangle. Ay, na tube. May bakal, baka hindi naman masira yun. Hindi maano yun. Dapat sa lupa na lang. Sa lupa? Meron na. Sa lupa na lang kaya, sa gilid nung ano. Hindi, okay na daw. Okay na dyan kaya. Ha? Banat. Hindi matitibag pagkama. Kung triangle yan. Pero may May lupa naman din kasi. Yes, sige na. Kung triangle yan, madudurog yan. Yan na. May whistle ba yan? Kasi makatakbo. May whistle ba yan? Meron daw. Meron. Tapa. Yari. Dapa. Sayang ah. Tangin na. Yan na. Ayop. Ano Sarap. yung stopper talaga? Akala ko kasi sablay na eh. Sino kaya pupulot? Bawal kay Piktan yan. Namupulot na naman.